Yo, cek barang tadi lu. Yo, ontonyo lang siang kak muah. Yo, mi tigo karton. Sampo, sampo banyak lah, Tek, ka. Yo, tu karupuak tahu. Yo. Yo lah. Oi, apo san lai? Sabun, sabun mandi. Sabun batang. Yo, bolilah kak sakarton. Yo, yo, tu lunyo. Halo, kau. Jadi ni yang potang dia. Mak jadi dai, ondeh yo, ondeh pagunoan lah berharap tu solai tako. Ado san madai. Yolah. Yo tiak angek lah sadan ha. Padahal kipe lah iduik inyo, tapi angek jo bau yo. Di ode lah sadan. Payah minta tolong ka masyarakat dia. Lah manyomba bagai wak, jo manolong dah. Waktu inyo, nanti payah nak tu bono wak dah. Ha, ko mah yang mencari di mah. Ciek lo syarat ni kan payah bono beri dah lah. Yo ti angek paneh yo ha, nak onggon lah. Sapolah tan ado nonggok. Ha, siko ni kan adem, sayu nonggok siko ni lah. Oh, condok. Ko masaran ni nak kan payah lo dah lah. Hah, tajauah lah san. Siko ti molotan ni. Hai, je iko mane sarak ni, ni kanakan payah bono dah. Tapi baa den minjam lun yo. 10 juta untuak nyombong ka depan tu cukuik dek agaknyo. Cukuik je ni yo. Ayo, 10 juta lah minjam. A few moments later. Oi, Mak. Jan masuak lah kamai, dingon ka sambungan ko lo. Tak ada, ni kaki anak kau lah kamai, dia angin panas situ. Ha, kau duduak siko lu, Mak. Suara dia di mana warga sudah duduak kami siko ni? Apo kan caro duduak lah siko lu? Ado ti berita penting. Hangat, terkini, dan terpercaya lah, Mak. Pagi tako yo, babunyi teng-teng HP den, SMS banking tu deh, Mak. Pas den bukak yo, Mak, badontang tu 10 juta lah. Itu tujuan den di kamai, indak panyombong langsuang kamai. Cik itu tujuan ko di kamai ni, indak ado manfaat ketek bagi den nan kau. Stroberi, mangga, nanas, sori indak panas, nan kau dia. 10 juta yang kau banggaan kamai. Kodai den kau lo, 10 juta modal tu kau. Saparuah tu pun 10 juta tadi ni. Nyo lai 10 juta dari rekening Mak Din ya. 10 juta ni kau, ih. Pitih Ardi pai bacewek tu ribaunyo. Terserah omak lah tu dia, banyak omak lah tu dia. Nyo lai lah sonang ati den ko lah. Tan pitih bagoluik di rekening nan kini je 10 juta lah. Alah, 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 dia. Kalau kan itu ajo urusan kau kamai nyo baliak lah, leh. Wah, pitih 10 juta bawa bonto takon rumah komel, leh. Ayo lah, Mak. Baliak lah, yo. Ode Mak angek umah tak pasai kan. Tapi nanti lo. Ngalai tobu kini. Ayo kau. Ambil ancik dalam sana. Neh, nak tolong dah mengkol dah. Ardi nak ado rumah je dah. Ambil pitih 10 juta potang, agak tibau tidak boleh balik aja bawa datang kini. Kabur lah ambil ancik tak lah. Lamo, lamo lah. Nak pilih lu yang mana dek kau? Tunggu, amat tabu mak ni ya, dah elok mana? Manih ni kau. Sama ni den nyo, Mak. Kau lah den, Mak. Nanti lu. Bapa sabatang ko dia. Anak perbatang ini lah kau. Per meter tadi kini tabu dia. Oh, baik, Mak. Iyo, tio. Oh, dia lah moho samo lah jamo di tanah, mau ditabu kini ki mayo. Ayo, nyo kau. Mayo kulo, bayar tabu kini. Ha, jadi bapa dipitih ko di, Mak? Yo, 76 ribu tu pitih deh. Tapi di ongkos tetangga 75. tibo dagiang ka kau. Ilo, yo cam apo teh sistem ogo ko di konang den? Yo kau ti payah kini dek kan 1000 saketek den kini. Patuik ti ni yo, kan 10 juta lanjuik arti dia. Nyo apo ti keunggulan tak bubusuak mangko di konang den? Eh, ilang kau, kau pocek-pocek tahu dia. Payah di parawatan tahu ko dek kau. Ndak dari lakang umah tu bapaning lagi dah. Jauah dari Korea datang. Lisa Blackpink tu ha, iko tu minuman tu kau. Yo lagu truk, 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 malu ku. Aku tu minum. Jadi yo, Mak, lai teh bisa dikurang ogo tabu busuak ko je. Yo kok kan dikurang ogo. Bola di tabu nyo kau. Kalau nak cek ukuran yang kocek dek kau situ. Yang mano nak kau? Kiro tengok lu, ukurannyo agak kocek siko. Ko lah, Mak. Siko di meter ko liak. 65 kau? Limo, eh. Yo. Jadi moli sara, Mak. Pitih lun tarek lah. Iyo. La ilaha illallah, yo kau. Cara kau dah nak jadi moli dak ayu tobu kan nyak ado pitih kau 50 ribu dah. Aturan bisa lah kan batal. Nak masak nasi tu kau ni. Masih dah nengok, Mak. Assalamualaikum. Mak. Mak. Lah, siapo ni kan main bom tu? Mak. Ha, apo moyong? Tara. Moli mak tobu den ko, mak yo mani lah mak tago bo tobang dek omak den lah. Ha, sudah jua deh. La ilaha illallah, Yuang. Loyo-loyo den takojo-kojo dari lakang ka dopan. Tibo siko manjua tobu hanyo. Tengok ang tobu Lisa Blackpink. Oleh laku sari ko dek. Apolagi moli tobu pauman lakang umak angko lo den nian. Ha, jan salah, Mak. Itu yo tobu Lisa Blackpink. Iko tobu Lee Min Ho. Ditanam dan dibesarkan seperti anak sendiri di belakang rumah dek omak den lah. Ha, kualitas unggul ko gi mak nyoso, mak tak moli. Alah, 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 yo. Lah banyak mamasalah yang mambuek sakik palo ko jak pagi. Alu karapu, karapu, cuma kini deh leh. Lah, lah, baliak, baliak, lah, baliak, lah, baliak.